Чӑваш патшалӑх университетӗнче 47 ҫул анатоми музейӗ ӗҫлет. Ӑна медицина факультечӗн вӗрентекенӗ Анна Бриллиантова доцент йӗркелесе янӑ. Нумаях пулмасть вӑл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ӑна асӑнса университетра сӑн ӳкерчӗксен куравне йӗркеленӗ. Анна Бриллиантова ята Чӑваш патшалӑх университетӗнчи медицина факультетӗнче пурте лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пӗтӗм пурнӑҫне вӑл анатомипе ҫыхӑнтарнӑ. Киевра ҫуралса ӳснӗскер Чӑваш Енри университетра анатоми кафедришӗн нумай тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн аллипе музейра тӑватҫӗре яхӑн препарат хатӗрленӗ, ҫамрӑк вӗрентекенсемпе лаборантсене пулӑшса тӑнӑ. Куравра Анна Николаевнӑн вӗренекенӗсем унӑн пултарулӑхне аса илсе хӗрарӑмӑн чунлӑхӗпе ӑсталӑхне палӑртрӗҫ. Вӑл сӑвӑсем ҫырма юратнине те аса илчӗҫ.